Sømandshjemmet umiartortuangallarsimafiat aasaq juuli 26-ani ukiuni 50-singortorsiorpoq tamannalu nalliusillugu sømandshjemmet eqqaani ualikkut nalliutorsiutiinerarpoq tamanu ammasumik. Og så tager vi lige et billede også af den smukke. Sømandsmissionen tässä Danmarkini nunatsinnilu sømandshjemmin ingerlatsisut siulersuisui nalliutorsioradaartorlutik sisimiuniipput taakkulu ilaat sisimiuni sømandshjemmimi aqutsisuusarsimapput. Nalliutorsiorner malunartilluarlugu sømandshjemmi nerisassarpassuarnik soorunami kaffitalerlugu kaagilerlugulu sassaallerpoq. Nalliutorsiutiinerartorlu uqaasaqarfiineqarmat borgmesteri Malik Bertelsen siulliulluni uqaasaqarpoq uqaluiaramilu qallunaatuinner uqaluiarpoq. I dag er jeg selvfølgelig i højtid stemning, i det jeg har fået mulighed for at kunne deltage og holde tale under Sømandshjemmets 50 års jubilæum, hvor jeg er vokset op omkring herområdet. Ullumikku soornim persuarsiuqaanga meeraanera tamaat umiartortuangallarsimafiat anala peruartorfiisimasara ukiuna 50-singortorsiornerani najuuffigalugulu uqaasaqarfiisinnaagakku taamanikkummi meeraqatikka tamaani arsaqatigisarallarakkit kineisumaliorpa taamaalluga umiartortut angallarsimafiat ukiuna 50-singortorsiornerani borgmesteritut uqaluiarfigumaarlugu tamaanilu meeraalluga pinguartarsimanera kingumut qiviarlugu soorunami tamanna uannut perrualarnangitsuungilaq. Hold da op, 50 år. Assaa ukiu 50 ukiuna 50-ni massuma piusinnaanermini uppernarsarpaa umiartortuangallarsimafiata sisimiunu qanupingaruteqartiginini aammalu sisimiunit pingitsoorneqarsinnaanginnini tassami ukiu taakkuingerlaneranni håndværkeret ullaakkorsiortarfiattut ullup qeqqasiortarfiattut aammalu ilaqutariit unnukkorsiortarfiattut soorunamilu illoqarfitta avataaniit unnuisarfittut ulloq mannatikillugu atugaalluarsimaroq qularingilaralu suli ukiorpassuarni innuttaasunit tamanna atorfisaqartineqarumaartoq massuma pilersinniarneqarnera ukiorpassuarni ingerlaneqarsimaroq tassami 1952-mili statsministeriap kalaallit nunaannut naalakkersiusoqarfianit sømandsmissionip siulittaasua William Larsen nunatsinnut aallartineqarsimaroq nunatsinni umiartortunu angerlarsimaffiliornissaq ajornassanginnersoq missoriartorlugu 1953-milu aningaasani katersuuniarni aallartineqarsimalluni tassalu suliap aallartinneraniit ukiut 16-it ingerlarersullu ukiut 50-it matumasiorna umiartortut angerlarsimaffittaavat 3,7 millioner korunni akiqartoq persuarsiutiineqarluni atoqqaartineqarsimaroq imatummi persuarsiutiineqartigisimaroq qallunaat statsministeriat nulialu aammalu aalisarnerm naalakkersuisuat nunatsinnilu landsråimi siulittaasoq Erling Hø atoqqaartineqarneranut peqataajartorluti tikissimalluti allaat taamanikkullu pissutsit aammalu inuihornerut sanaartornermi sulisorineqarsimaneraat eqqarsaatigisagaanni tupinnangilaq atoqqaartitsiner persuarsiutiineqarsimammat uqaatigineqarportaaq 1968-mi sisimiuni kommunalbestyrelse aningasanik 1514 korunini basaarimit pisumit sømandshjemmut nassiusisimasut. Indviger blev udvidelsen indviet af dronning Ingrid i 1977. Derfor bør Sømandshjemmet benævnes som en vigtig del af Sisimiut historie. Taamatuttar 1977-mi massuma allissutaa dronning Ingridmit atoqqaartineqarsimaroq taamaattumi umiartort angerlarsimaffiat sisimiut oqaluttuarasaaneranu aamma pingarutilittu taasariaqarpoq kommuni sinnerlugu umiartort angerlarsimaffianni sulisut qutsavigiumavakka inuiaratigiinni akisussaarataanerminnik pingaartitillutik juullimi innuttaasuni kiserliortunik aammalu aasaanerani miraartatsinnik tamaani sammisasaqartitsisarnera pillugu nalussangilarsilu ilissi tamaani sulisuususi borgmesteritut tulluusimarutigisarakku ilissitu ittunik tamaani najuaqateqaratta ilissimi suliasi innuttaasunut pineqartunut illoqarfitsinnullu isumaqaqaat taamaattumi ilissinnut uqarusuppunga quyanarsuaq. Indviger vil jeg byde den nye bestyrer Sofia og Magnus. Det er derinde. Samt deres søn velkommen til Sisimiut.
Taamatuttaa tamaani aqutisungortut Sofia amma Magnus ernersilu sisimiun tikilluagutsoritsi inuunitsinni sivikerisumi pingaarutaqarnersaat ilaat tassaavoq kiffaangissuseq aamma nutaani misigisaqarnissaq maluiniarpaalu illoqarfiup avisiani sillermi allaasereneqarnissinni aamma ilissitamanna pingaartillugu akissarsiagissarluni sulinissaq naammayuunnaarlugu misigisaqarusunnerli angalarusunnerlu eqqarsaatigalugut tamaangarnissarsi toqqarsimagissi Sofia pisissaarnermik qallernermillu ilitsersuinermi misilittagaqaravit taamaalluti immaqa sisimiuni taakkuninga aallartitisinaluarputit qularingilaralu inuusuttunit assut nuannarineqassagaluartoq immaqami sungiusakkapпит ilaat taamaalluni pisissimik tuttumi pisaqassagaluarpoq maluiniarpaalu aamma pingortitami misigisassarsiornissars qilanariissi kayumissaaruusuppassilu nunarsuarmi sisuaatini oqilaniunnerisakkortunersaannut alutornarnersaannullu aasiiaarimut Simon peqatigalugu misigisassarsiorfiissagissi Simonni qaluttuutissaunarsivaasi nuannersuanik. Til sidst vil jeg gerne sige farvel til bestyrerne Jytte og Preben, som rejser i morgen. Jytte og Preben, jeg vil oprigtigt sige til jer, at jeg er virkelig klar for jeres imødekommende adfærd mod alle og enhver, som jeg har lagt mærke til. Nakadaatungaatikut tamaani aquttisut aqaulu aallartussat Jytte aamma Preben inuulluaqularusuppakka Jytte aamma Preben ilissinnud ilumorlungalu oqassaanga maluiniartarpara innuttaasunut kikkualuartunulluunniit nuannersumik kiinnertarnersi tamannalu assoriussuar nuannerisarpara inuqatissinnut ajungitsumik taamatu kiinnertarnissiut pissuseqarnissigullu tullermut asanninnissam qanorpingaruteqartigineranik eqqaasittarpatsigut tassami inuunermi taamak sivikittigisumi akeqqersimaarluni annutaarluniluunniit inuuneqarnissamingaanniit nuannaarluni pilluarlunilu inuuneqarnissaq tamanit nuannernerpaawoq ilissilu aamami Simonnikkut pissuserissаарnissigut inussiarnersuunissigullu illoqarfitsinni tupinnangitsumik ilisarisimannitserpassuaqarpasippusi angerlamut ingerlalluarnissassinnik siunissamilu tamani ajunginnerpaami kissaappassi quyanariussuarlu tamaaniinnissinni assiingitsutigut sulniutigisartakkassinnut tamanut taamatu uqaasaqarlunga umiartortut angerlarsimaffiata ukiuna 50-siliinerani sulilu ukiun tulliuttuna 50-sini ingerlalluarnissaani kissaallutigu tamaavitta pingasoriarluta horaarutigilaassoarput. Med de ord vil jeg forbindelse med Sømandshjemmet 50-års jubilæum bede jer om at råbe hurra 3 gange og ønske om yderligere 50 år. Borgmester Malik Bertelsen pilluaqqusilluniorarpoq horaartortitsillunilu. Tak. Ukiut arfinillit ukiorluaffaq tassa 1973-1979 sømandshjemmimi aquttisuusimasoq Jørgen Erik Larsen uqaasaqarami sisimiormiun pilluaqqusior sulisullu aammalumi sulisimasut qutsavigalugit qanilaartumik tikilluaqqusiuartarsimamata. Fra Sømandshjemmet og Sømandsmissionen så føler vi den samme imødekommenhed. Og her er hemmeligheden, for det er jo nok en hemmelighed, er den lidt det, at vi føler ejerskab alle sammen. Ejerskab, at det er vores hjem, at det er mit hjem, med en fed streg under hjem. Med alt, hvad det rummer, alt, hvad hjemmet rummer, alt, hvad det indeholder. Varme, kærlighed, forståelse, mange kram, og nogle gange bliver der også stillet krav. Det var det hjemmet blev grundfæstet på for 50 år siden. Og det er altså endnu, vi har observeret det, vi har set det, vi har mærket det, vi har følt det. Det lever og det fungerer. Sømandshjemmimut sømandsmissionimullu qanilaarner misigiuarsimaarput tamatumunggalu tamanna isortugaa taasutaaneqarsinnaavoq tamattami piginnittutut misigisimasarpugut tamatta angerlarsimaffititut
uagullu angerlarsimaffiititut isigalugu naqissuserluarluguli angerlarsimaffigaarput suni tamanik inissaqartitisor sunillu tamanik imaqartor kissalaarneq asanninneq paaseqatigiinneq pakkussinerpassuit ilaatigullu piumasaqaataqarnerni maliteqartartor tassa ukiu 50-sit matumasiornatigu tamakku angerlarsimaffimmi tungaviliisut ullumikkullisuli atuuttut malittaraluit takusarluit malugisarlugillu suli atuuttut ajungitsumillu ingerlasut Jørgen Erik Oqarpoq uqaatigaalu sisimiut ineriartornera assigalugu sømandsiammi uningaannarani ineriartoqataasimasoq Jørgen Erik Larsen sisimiunileqqaarnermi kingorna eqqaamasami ilaannik oqaluttuatiarpoq. Jeg havde en oplevelse lige efter vi var kommet, at døren op i kirken, den stod åben, og der var en ung mand, der kom ud af kirken og gik ind i kirken, og kom ud af kirken og gik ind i kirken. Og så siger min kone til mig, du er nødt til at gå op og se, om der er noget galt. Og så da jeg kom op ad trappen, så jeg godt, at han gik ind i kirken. Og da jeg kom ind i kirken, så lå han op ved alteret. Og så lå han og knugede noget ind til sig. Han havde været ude i sakristi, og der havde han taget et krucifiks. Og så sætter jeg mig ved siden af ham på knæfaldet, og så bliver han ved med at gentage, du må ikke tage Jesus fra mig. Du må ikke tage Jesus fra mig. Tikinnit takingorna misigisaqarpunga takuarpummi angut inuusuttor uqaluffiup matuatiut isertarluni anisarlunilu uteqattaartor nuliamalu uqarfigaanga alakkartariaqarpat paasiniarlugu ajortoqarnersoq mayuarerlungalu takuara uqaluffimmu iseqqittor iseramalu takuara aaltarip saavani seeqqummiarsimasoq sigumiaqarluni eqissimasaqartor paasiwaralu uqaluffiup atortuusivianiit sanningasumi tigusaqarsimasoq taannalu tigummigaa taava sanianut seeqqummerlunga inissikkama uteqattaarlugu uqalulerpoq Iisusi uanniit tigussangilat Iisusi uanniit tigussangilat tamanni illoqarfimmi maani nunami maani ilinniutigaarput uanga ilinniutigaara Iisusi uanniit tigussangilat Jørgen Erik Oqaluttuarpoq ippassaamallu utoqqaat angerlarsimaffiannuqarluni 1970-ikkunni suleqatigisemasami ilaat arnaq alakkariartorsimavaa. Det blev et mærkeligt, og det blev et godt, og det blev et glad møde. Men det blev også et møde, hvor vi begyndte at tude begge to. Der var noget ydmygende over det, men også noget glædeligt, og der var en respekt for det, at vi fik lov til at møde og se hinanden i øjenhøjde. Naapinnerput eqqumillunilu pitsaallunilu nuannerpoq kisianiaamma marlullu taqiaqatigippuut maniguunnermik nuannaarnermillu misigivuut naligillutalu takoqqinnerput ataqqeqatiginnermi misigisitsivoq quyasoruissuuvorlu takkukkama ilassiartorlugu immitsinnut qimaleratta qiaqqippuut uangalu attortisimangaarama ingerlaannar sumansiimmukarnaga qiviarfiup kitaatungaatigoqqaarpunga kangerlullu saallugu issiaqqaarlunga qullingiartorlungalu tassaniinninni arferit pingasut puisartut takuakka misigisannullu taakkuilaapput Jørgen Erik Oqaluttuarpoq uqaluiarninilu ima nakhaserpaa. Lad os så fortsat vandre i de gerninger, som nu er lagt til rette, også for sømandsmissionen i Sisimiut. Og vi vil ønske byen, vi vil ønske Sisimiut og sømandshjemmet et stort tillykke med de 50 års jubilæet. Sisimiuni sømandsmissioneqarnera nangeqqillugu ingerlaqqitta iliusereriikkagut aaqqissuuterersimasagullu atuarluit Sisimiut sømandshiamilu ukiuni 50-singortorsoornermi pilluaqqoriussuarpagut aamma maani angerlarsimaffinnu tamanut tassa Sisimiuni uungalu angerlarsimaffimmut kuutip pilluaqqusinera ingerlaqqissasoq neriutigaara maanna siunissamilu Sisimiut ullormi pilluaritsi. Og så vil jeg ønske Guds velsignelse, fortsatte velsignelse over hjemmene, altså alle hjemmene i byen her, og hjemmet her, over fremtiden og her og nu. Tillykke med dagen, Sisimiut.
aasarmanna tikillugu sømansiamimi aquttisut Preben aamma Jytte Andersen aamma uqaaseqaramik Preben noqarpo sømansiammi ukiuqatigipajaarittik angerlarsumaffillu siningisaannartuusoq ullormi unnuarlu suliffiujuarpo ullaamiillu unnuup tungaanut neriartorfiinaqartuartuulluni eqqaavaa illorsuaq nutarterneqalaartuartarsimasoq аллилернеқарникууллуни инит перусуерсартарфииллу сааффииниттарфиллу нутартернеқарлутик нутаани натилерсуисоқарпо писатталлу нутаани таассерсорнеқарлутик. Nogle bliver smukkere med årene. Det er Sømandshjemmet også blevet, synes vi. Og vi er ikke færdige med skønhedsoperationen endnu. Der bliver ved med at ske noget her. Vi må give vores hjem en makeover, når det er tiltrængt. Det næste store, der skal ske, er, at oliefyr skal skiftes ud. Ukiudingerlanaani arlaatigut pinnernuuleriartortoqartarpo isumaqarpuullu Sømansiammi pinnernuuleriartorsimasoq pinnersaanerpullu suli naammassingilar maani suli pisussaqalaartuartassaaq angerlarsimaffipullu pisariaqaleraangat pinnersartuartariaqarparput tullinguuppoq kissarsuuteqarfissuup taasserneqarnissaa tamannalu aasarmanna agustin pisussaavoq Preben nulialu Jytte uqaaseqarami uqarpo sisimiormiut nuannaartut Sømansiammimut isertoriuartaritik aammali takornariat sulinerminu atatillu angalasut sulisartullu minnerungatsumi quttavigai aalajaallutik isertuartartut neriartorlutik imaluunniit isersimariartorlutik. Tak til jer, der vælger at holde jeres møder eller kurser her. Uanset om det er politiske møder, møder i Hundeslædeforeningen, personalemøder eller eftermøder i forbindelse med koncerter eller idrætsarrangementer eller andre events i byen. Uden jer ville Sømandshjemmet være tomt. Ja, der vil slet ikke være noget Sømandshjem, hvis I ikke bakkede os op. Ilissiluqutavigaas ataatimiiartartut imaluunniit pikkorussariartartut politikkimut tungasumik ataatimiinneruppata imaluun qimussertartut peqatigiffiata ataatimiinnerippagu suleqatigiit ataatimiinnerippassuk imaluun tusarnaartitsineri kingorna ataatimiinneruppata imaluun timersornermut tungasuuppata imaluunniit illoqarfimmi pisut arlarippassuk ilissaqangippat Sømansiammi susoqarfiusassangikkaluarpoq tapersersuingikkaluarussimi Sømansiammeqarnaviangikkaluarpoq yuutiuqarpoq nalliuttorsiornerullu aqaguani aallartussaagami quyapput. En stor tak for 3 fantastiske år. Vi vil savne jer og jeres trofasthed imod os. Og vi håber, at I vil blive ved med at komme her på Sømandshjemmet og holde liv i det gamle hus. Vi har fået så mange gode oplevelser ved at være her. Både her i byen og også i jeres fantastiske natur. Tak for det. Ukiunu pingasunut nuannerluinnartunu ruyanarussuaq maqaasinassaqaasi uutinnul tatiginnittuunersi maqaasissaqarput neriuppuullu maanga Sømansiammimut takkuttuartarumaartusi illorsuatoqarlu uumassuseqartillugu maaniinnitsinni pitsaasorpassuarni misigisaqarsimagugut maani illoqarfimmi pingortitamilu najukkassini kusanartumi quyanaq yuutioqarpoq nuersaaqatigisarsimasanilu aamma quttavigai uimilu Prebennip Lions Clubbimi suleqatigisartagai quttavigaluit peqatigilluartarsimammassuk nalliuttorsiornermi normuni tuliniaanikkut portukkani eqquassaqartitisoqarpoq portukkallu illoqarfimmi pisiniarfinniit allaniillu tunissutaapput aningaasallu isertineqartut sisimiuni innuttaasut yuullisiuqateqarni ajortut Sømansiammimi yuullisiortineqartarneranni atorneqartarput. Tak til jer for gaverne. Og tak til alle vores medarbejdere på Sømandshjemmet. Tak fordi I har knoklet sammen med os, både i hverdagen og til festen i dag. Tak fordi I er her. Tunissutissin ruyanaq Sømansiammimilu suleqatitsin taman ruyanaq ruyanaulluunnarni ulepeqatigisaratsigut ullumilu nalliuttorsiornitsinni ruyanamaaniikkassi Prebinnoqarpoq Sømansiammimilu siulersuisut peqataajartornaa ruyassutigalugu
Jytte attortisimallun oqaasaqaqikkami aqutisungortut Sofia ama Magnus ernerallu Winston tikilluaqquai angerlarsimaffillu paarilluaqqullugu. Til sidst, så vil vi råbe et trefoldigt hurra og sige tillykke til vores og jeres sømandshjem. Og vi håber sådan, at Gud fortsat vil velsigne vores hjem. Nakadaatu pingasoraarluta horaarluta uagut ilissilu sømandshjemi pigisarput pilluaqqussavaarput neriuppuullu angerlarsimaffiput kuutik pilluaqqussagaa. Er I klar? Sømandshjem, længe leve. 1, 2, 3. Hurra! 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 Og så siger vi Dagus. Sisimiuni niuertutoqangortoq Pia Nørgaard sømandshjemimi atuisartutoqqat oqarneratullu nerriveqatigiittartu sinnerlugit Preben ama Jytte Ruttavigai allanguiaallutik sulisimammata. En speciel tak til dig, kære Jytte. Du har været som en mor for os. Du har med din fantastiske tilstedeværelse, ikke kun at være din tilstedeværelse, men virkelig at være til stede, har du gjort det til en daglig glæde for os at skulle ned og have vores æg og bacon og så videre. Så jeg synes, at vi har betalt for vores æg og bacon og vores kaffe og hvad vi nu skal have, men vi har ikke betalt en øre for det, I har givet os oven i det hele. Vi håber jer alt godt fremover. Og så vil vi gerne give jer et lille minde fra os. Jytte immigruttavirusuppatsigit anaanatsitummi issimautit ulluinlarni uagutsinnu nuannarutaasumik qaarsillartarsimavatsigut imaangikkaluarto manniit bakornit ilailu ilangullugi qarsaatigaalugit isumaqarpunga iuartakkagut akilertaraluarlugit nayuutarnissinnut sunguamilluunni akilisimangitsugut siunissami tamani ajungitsumi kissaappassi Pia Nørgaard oqarpoq aqutisuyunnaartullu tunissuteqarfialugit. Jeg hedder Nikolaj Vibe og er generalsekretær for Sømandsmissionen. Sømandsmissionimi generalsekretær Nikolaj Vibe oqarpoq nalliuttorsiornermi peqataalluni assut quyamasunnarlunilu maniguunnartor. Meget stor ydmyghed. Eqqaavaalu sisimiormu ilaata apersortittoqarnerani assilisaq qanganisaalaartoq takutissimagaa ukiut 50-sit ingerlanarani pingitsoorneqarsinnaanatik aqutisuusarsimasut quttavigai sisimiormiul taakkununga tikilluaqqusilluartarmata aamma quttavigalugut ukiunilu kingullerni pingasungulersuni aquttisut Preben ama Jytte tikilluaqquneqarluarsimammata quyassutigaa taamatullu borgmesteri Malik Bertelsen quttavigaa illuqarfimmiut sømandshjemmi tapersersorluartarmassuk. Nu er det Sofie og Magnus. Håber også, I vil tage rigtig godt imod dem. Jeg er sikker på, I vil gøre det. Tak skal I have. Maanna Sofia ama Magnus tullingupput neriuppuulluama taakku tikilluaqqulluarumaarisi qularingilaralu taama iliormaartusi quyanaq Nikolaj Vibe oqarpoq. Tak fordi vi får lov at være her i Sisimiut i 50 år. Sømandsmissioni siulittaasua Hans Peter Christensen oqaaseqarami ukiuna 50-sini sisimiuniissinnaagami quyassutigaa borgmesterit uqalugiaataanut nuannersumut quyalluni uqaatigaa siulersuisut neriutigigaat imarsiortunut minnerungitsumallu illuqarfimmi innuttaasunut Sømandshiammi iluaqutaajuassasoq ikingutitik sulisut aquttisuyunnaartullu Preben ama Jytte pingitsoorneqarsinnaanatillu illuqarfimmi suleqatigineqartartamaasa namminersoorluqartussat kommunilu quyassuteqarfigai. Tak også til kirken. Tak for, at vi får lov at være kirkens daglige stue her. Tak for, at vi må vandre sammen med jer. Også i den lære, som vi har fået med fra kirken. Vi vil sige tak til Gud for velsignelse og arbejdet her i Sisimiut. Og vi håber, at den velsignelse må blive ved med at ligge over det. Uqaluffik ilagillu aamma quttavigai suleqatigisaramikkit
så er der kommet en hilsen, som jeg ser mig nødsaget til at læse op. Den er kommet fra et slot inde i København, hvor der er en hilsen fra vores dronning. Dronningen, hun sender en hilsen her i dag. Taavalu pilluaqqussummik takkuttoqarpoq atuartariaqartumik taannalu Københavni peqqani illusaarsuarmersuuq droningittinnit ullumikkorpiaq pilluaqqusutaalluni. Min hjerteligste lykkeønskning i anledning af fejringen af 50-året for oprettelsen af de første sømandshjem i Grønland. Sømandsmissionens arbejde i Grønland har altid været meget værdsat, og etableringen af sømandshjemmene har været til glæde og gavn, ikke alene for de rejsende, men også for lokalbefolkningen. Kalaallit nunaanni sømandshjemmet siullersaata ukiuni 50-ingortorsiornerani uummammik pisumik pilluaqqusivunga sømandsmissionip kalaallit nunaanni sulinera tamatigut naleqartineqartarpoq sømandshjemminillu pilersitisimaneq angalasunuinnaangitsoq aammali maani najuaqartunut nuannarutaallutillu luaqutaasimapпут. Og den er underskrevet af dronning Margrethe. Tak for den hilsen. Hans Peter Christensen dronning Margrethe pilluaqqussutaa tusartippaa.
Jørgen Erik Larsen ilaqutanilu 1973 imit 1979 imut ukiuni arfinilinni ukiulluaffaani sømandshjemmimi aqutisuupput ukiormannalu ukiut 46 saani sømandsmissionimi sulisimooq. Det her det er 28. gang, jeg lander i Sisimiut, nummer 28. Ja. Og hver gang jeg lander, så får jeg et stik i hjertet, fordi jeg er hjemme. Jeg føler, jeg er hjemme. Ortativissaani sisimiunu tikippunga normortativissaat tikinnerillu tamaasa uummatikkut eqqorneqartarpunga misigisarpungami angerlarlunga aperineqarami 1970-ikkunni sisimiuniikkami suut eqqaamanarnersut akivoq. Det samme som vi møder i dag. Venlighed og kærlighed og folk, der hilser altid og er glade. Det er det, jeg husker, det er det, vi husker. Og det var det, vi tog med tilbage til Danmark, ikke også? Og det er også det, vi længes efter. Det er det, jeg hele tiden går og længes efter at komme tilbage til. Ullumikkut naapittakkatituippoq inussiarnerneq asanninneq inuit ilasiortuartut nuannaartullu tassa tamakku eqqaamavagut Danmarkimullu uteratta tamakku pissuserilorpagut ila. Ikke også? Og det er også det, vi længes efter. Tamakkuuppullu maqaasartakkagut tassa maangaqqinnisannut maqaasarsimasakka sisimiormiunillu lalungisaqalersimanersu aperineqarami nangippoq. Altså, og hvis ikke jeg kender dem, så kender de mig, fordi nogle af dem var børn, da jeg var her, eller da vi var her. Og nu er de voksne mennesker og har selv børn. Nu kommer de og siger, goddag, hedder du Jørgen Erik? Var du her i 70'erne? Der var vi børn. Uanga naluukkit kikkuunersut taava naluner ajorpaanga kinaanersunga taamanimi maaniikkatta ilai meeraapput maannalu inersimasuullutik maanna ilasiartortarpaanga aperalutik Jørgen Erimmik ateqarnersunga 70-ikkunnilu maaniissimanersunga oqartarpullu taamani meeraagamik takusimallunga tamannaassorsuar nuannerpoq. Det er dejligt. Hold op, det er dejligt. Ja, det er det. Ukiutingerlaneranni sisimiut pitsaasumik ineriartorneraat Jørgen Erikkut malittarissimavaat. Hver gang vi er kommet her, 1 år, 2 år, 3 års interval, så vi kunne se, at der er sket en fornyelse. Byen står ikke stille. Der er drift i byen, og sømandshjemmet har fået lov til at følge med. Også fordi byen stadigvæk kommer her og holder af det sted. Jeg respekterer det dybt. Det gør jeg virkelig. Det er dejligt. Der er ingen steder i Grønland, der er som Sisimiut. Ukior imaluni kiumarluk pingasulluunni allortarluit maanga tikittarnitsinni tamatigut malunnartarpoq nutaangoriartortoqartuartoq illoqarfik uningangilaq illoqarfik ingerlavoq sømandshjemmilu malinnaayuarsimooq illoqarfimmiut nuannaraluu maangartuartaramik assorsua tamanna taqqiwara assut nuannerpoq kalaallinnunaanni sisimiutut ittoqangilaq nunamimi maani arlalipassuit tikittarsimavakka sisimiunisulli ittoqangilaq. Jeg har været rigtig mange steder, men der er ingen steder, der er som Sisimiut. Aperineqaramilu sisimiusuna immikkuullarissutiinera nangippoq. Jeg kan ikke forklare dig det, og når jeg kommer til Danmark, så siger folk, hvad er det du ikke kan, hvad er det du møder, hvad er det? Jeg ved det ikke, men når jeg står ud af flyet, ikke i Kangerlussuaq, men i Sisimiut, så får jeg en klump i halsen, fordi så har jeg den følelse af, nu er jeg hjemme. Og så siger folk, jamen hvad er det, du føler? Jeg ved det ikke, men når jeg tager tilbage til Danmark, jeg kan ikke tage det med, det er her, det bliver her, men det er her næste gang, jeg kommer, nøjagtigt det samme. Nasujarsinnaangilaa Danmarkimut pigaangama aperisarput suunukua naapittaritit nalunarartarpara timmisartumik tikikkaangama kangerlussuarmuungitsoq kisiani sisimiunut taava qamanga ilungulersarpunga misigisarpungami angallarlunga inua aperisarput qanormiuna misigisutit akisarpunga naluara Danmarkimu uteraangama misigissusitaanna nassarsinnaangilara tamaanimi misigisassaawoq kisian tamaanga tikikkaangama tamanna misigeqqittuartarpara. Jeg møder det igen og igen og igen. Jørgen Erik sisimiunu tikeqqinnermini qanga pisarsimasuni eqqaasassarpassuaqarluni oqarpoq. Og i går gik jeg helt for mig selv. Jeg var en tur på plejehjemme. Der sidder en af vores gamle piger op. Og så gik jeg en tur på kirkegården. Og der ligger de fleste af dem ude i dag. Og jeg må tage min hat af og være
dybt erbødige over for dem, for de var med til at trække et stort læs på sømandshjemme. иппасуутоққаангерларсима пулаарпунга сулеқатигисарсимасатталу илаат арнар наапиллугу кигорналу иливеқарфилиарпунга тассаниппуллу сулеқатигисимасаттаилай манигууллунга атаққинниллунгалу насаарфигаакка sømandsjemmimimi сулеқатааллуарсимаппут уллумиккутумми таамани 1970-сиккунни улаписсимақаагут улапииннаавиллута. For vi havde lige så travlt i 70'erne, som de har i dag. Knald på hele tiden. Sisimiuni innuttaasu amerliartornaat Jørgen Eriup maluilluarsimasaasa ilagaat. Og mange af børnene, der var børn dengang, er jo blevet her og har stiftet familie og er nye borgere, og derfor er byen jo også vokset. Men byen, synes jeg, er vokset i takt med den natur, som byen ligger i. Taamani maaniikkatta meeraasut maanna kinguaqalersimapput ilaqutaqalerlusik inuillu amerlillusik иллоqarfillu annertusilluni иллоqarfiullu pingortitaq avatangiisini alliartorfigisimavaa isumaqarpungalu иллоqarfik assut pinnersuusoq. Jeg synes, det er en smuk by. Jørgen Erik sisimiuni misigisarsimasamini uqaluttuassarpassuaqaraluartoq qularnangilaq namminermiaama taama oqarpoq ataaserli uqaluttuaraa. En af de ting, som måske er med til at binde mig til stedet og gøre, at jeg elsker det her sted. Jeg elsker det virkelig. Og det er, fordi der var en grønlænder, som reddede mig. Jeg kørte igennem isen. For som kraftonak skulle jeg ud og køre på hundeslæde, og jeg kunne ikke køre på hundeslæde. Pisimasuilaat ataaseq immaqa maanga piluttorsimalerninnut pissutaaqataalluinnartoq maangalu asanninninnut pissutaaqataalluinnartoq mannami ilumut asaqaara tassa pissutaaqataao kalaalli annaannikuugaminga sikukkummi nakkarnikuuunga qallunaayullungami qimusserniarsimaunga uffa qimusserpiarsinnaananga Jørgen Erik oqarpoq aperineqaramilu qanga tamanna pisimanersu akivor 1974-simi tamanna pisimasoq. Det var i 74. Og så kørte jeg igennem isen herude på den anden side af Amerslok, altså ude på den anden side af Killingehætten i Amerslokfjorden. Og han reddede mig op. Han reddede mig op af det der iskolde vand og kom ind til hans telt. Og jeg fik hans madpakke og hans termokaffe. Det var det, han havde med til hele dagen. Det skulle jeg have, og så hævde han kluden af mig, og så blev de tørret op under teltduen. Og jeg er ham dybt taknemmelig for det. Nasaasab illuatungaatigu amerlumi sikukkut qimusserlunga sikukkut nakkarpunga aap annaappaanga imarmiit nillersorsuarmiit qaqillunga tuperminukaallungalu taqussani kaffissanilu taamukannimiittoq tunniuppai tassa ullormi tassani nammini pissaraluani tunniuppai taavaatisakka tamaasa piiarpai toqqillu iluani manilluit panerserlugit assorsuarlu angutaanna qamanga quttavisaqarfigaara Jørgen Erik oqarpoq kialu annaassimaneraa aperineqarami nangippoq. Jamen, han er her ikke mere. Han hed Karl Sivert. Han boede lige bag ved sømandshjemmet. Sivertsen. Karl Sivertsen. Jo. Akornatsinni kunnaarerpoq Karl Sivertsenimi ateqarpoq taamanilu sømandshjemmet tunuatunginguanna juaqarpoq suu. Det var ham, der reddede mig, og ham, der reddede mit liv, ja. Og havde han ikke været der, havde jeg ikke stået her i dag. Tassa taassuma inuuneraannaappa taamanilu tasamanissimangitsuuppat uangullumikkut maaninnaviangikkaluarpunga immammi itisuup naqqaniissimassagaluarpunga Jørgen Erik Larsen oqaluttuarpoq. Så havde jeg været på bunden af vandet, der var dybt derinde. Ja. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily
Erik Hansen, Lulialu Nanna, Redonnatik Andrea Anna Maria, Ilagalu i 2012 i 2015 Ilangullu, Sømandshjemmet i Aruttisuput, Tamadumakiorna Erik Nunatsinni, Sømandshjemminut, Bisortangorpok. Iluarinarappalu kiung pingasoriarluni sisamariarlunilunniit Nunatsinnukartarami, Sisimiunilu, Aruttissimanertik kingumu qiviarluguoqarpoq. Altså det var en fantastisk tid for vores familie at være her. Det er, altså Sisimiut er en skøn by at være i. Vi var rigtig glade for at være her som familie. Det var på mange måder, altså der er meget arbejde i at lede et sømandshjem, men der er så mange gode oplevelser i det også. Og naturen omkring Sisimiut er helt fantastisk. De mennesker, vi mødte, havde relationer til, det står som store oplevelser for os i dag. Uavutsin ylaqutarinnu piffissaq tamaaniinnerput nuannerluinnarpoq sisimiummi nuannaqaaq ilaqutariittullu maaniinnerput nuannaqaqarput sømandshjemmi aqullugu sorpassuartigut sulinarsimaqaaq pitsaasunilli misigisassarpassuaqarfiulluni pingortitarlu sisimiu eqqaaniittuq nuannerluinnartuuq inuillu attaveqarfiilersimasagut ullumikkuaamma misigisaqarfiulluarput Erik Nulianilu massakkut sømandsmissionimi sullissisuupput ukiumullu arlaleriarlutik sisimiuniittarlutik. Nu her i forbindelse med jubilæet er det faktisk første gang, vi har vores børn tilbage igen, og det er simpelthen sjovt at have dem med tilbage igen. Vi har været oppe at se Uejak, hvor de gik i børnehave og møde pædagogerne deroppe også. Massakkut nalliuttorsornerma tatillu qitornaut siullermerluta ilagaahut nuannerutigalu meeqqerivik Uejak pulaaratsigu sulisuilu naapeqqilluit tassaniittarsimappummi misigisar nuannersuoq tamaaniilluni nuanneqaaq. Det var en rigtig god oplevelse også. Det er dejligt at være her. Sisimiuni pisut malittarilluarpaat ingammi sømandshjemmet ingerlanera. Og der glæder vi os over, at det er utroligt velbesøgt, både af lokaler, der kommer og spiser her, og gæster, der bor på sømandshjemmet. Det er rigtig dejligt at se. Nuannautiarpumaani naugalinniit neriartorfialugu orniarneralluartarmat tikeraaniillu naunneralluartarmat illoqarfimmilu pisut suliniutillu malittarisarpagut umiarsuit takornariartaati tikittarneri assersuutiginnaraanni maaniinni tanalaanu sanilliullugu tikittartut marloriaatingorsimapput takullugu isumalluarnartuuq. Det er rigtig positivt at se. Nuannautiqaalu 50-singortorsiorneq peqataafiigamikku. Vi har prøvet på at lave det som en folkefest. At det er en fest for byen, det her. Det er jo innuttaasut nalliuttorsiornissaatut suliarisimaarput illoqarfimmiummi nalliuttorsiornerivaat sømandshjemmimi illoqarfiut sømandshjemmerivaat ullumikkut nuannautiqaara meearpassuit inuillu maaniimmata nuannisaqataallutillu tamannalu pillugu maaniippugut nuannisaqaanga. Det er virkelig noget, jeg er glad for at se. Jeg synes, det er simpelthen det, vi er her for. Erik Oqarpoq. Preben Andersen, Nulialu Jytte, 2016 i september sømandshjemmimi Aruttisungorput, aasarmannalu sisimiuniit aallarput. Det har været en meget spændende tid. Vi har lært utrolig meget, og vi har lært utrolig mange mennesker at kende og mødt utrolig mange søde mennesker her i Sisimiut og oplevet den fantastiske natur. Maaninnerput pissanganartuusimooq tupinnaannartumi ilikkagaqarpuut tupinnaannartumillu sisimiuni inuit inussiarnersut amerlasuut naappissimavagut nalungisarilerluillu pingortitarlu kusanartoq maani nuannerluinnartumi misigisaqarfiilluarsimavarput. Det har været rigtig fantastisk. Tak. Preben Oqarpoq inunniillu ammasumi tikilluaqqusaasutut misigisimallutik Sisimiut najorsimavaat. Preben Niporaatiga Danmarkimi sømandsmissiooni siulersuisuini ilaasortat tamarmik taakkulu nuliaat imaluunni aappaat ilaasalu qitornati ilagaluit nalliuttorsiornermut peqataajartorlutik sisimiuneeqataasut soorunamilu sisimiormiut qaaqquneqarsimasut aasianni nuummilu sømandshjemmini ingerlatisut ulappukkami peqataajartungitsut Preben Oqarpoq nuummi sømandshjemmi aasarmanna juulimi ukiuna 50-singortorsiussamartuaamma piarersarneqarmat Preben Niporaatiga ukiuni pingasungayanni sisimiuniinnerminni illuqarfik pisoqarfiulaartuaannartoq. Man kan mærke, at det er en by, hvor der er handlekraft, og der sker en masse ting.
Der bliver sat nogle ting i gang, også på turistområdet og UNESCO-området. Der er også en vigtig ting, der er sket, at det kom med på verdensarvslisten. Maluinaqarsinnaavor illorarfik iliusaqarfiusartor pisorpassuaqartarpormi pisussanillu aallarnisaasoqartarpoq aamma takornariaqarnerup tungaatigut soorlu UNESCO eqqarsaatigalugu pingaarutilimik pisoqarpoq UNESCO nunarsuarmiuqatiginnut kingorngussaassangortitsimmat preepinnoqarpoq sisimiunilu sømandsiami siunissaa qanu takorlorneraa aperiganni akiuoq. Jeg tror, fremtiden ser lys ud. Det tror jeg, den gør. Og der er jo også planer om, at der skal bygges til. Den gule bygning herovre ved siden af, den er blevet købt, og det er meningen, at Sømandshjemmet på et tidspunkt skal udvides med nogle flere værelser derovre. Isumaqarpunga siunissaq qaamasuusoq pilersaarutaavormi allilernerassasuq illu sungaartor salianiittor pisiaanaqarnikuuor siunertaavorlu piffissapilaani sømandsiami allinerassasuq init unnuisarfiit amerlilluit nuannarutiiqaarpullu tapersersorneqarluaratta ukiuni pingasun maaniinnitsinni kisitsisi takutippaat kafeteriami unnuisittisarnernilu kaaviiyaartitat qaffariartuinnartut taamaammat isumalluarnartumi ineriartorneruoq sømandsiami siunissaa qaamasoruissuartut isigaara upperaaralu ukiut 50 qaangiuppata horneruyulippat suli maaniikkumaartoq om 50 år, når det fylder 100 år. Preepinnoqarpoq nangipporlu. Jeg er bare utrolig taknemmelig over den tid, vi har haft her, og taknemmelig for den åbenhed, vi har mødt i byen. Maaniinnitsinut quyamasuttoruissuugut inuit ammallutik ilassiortuartarmatigut kaumissaarutigorusupparalu aquttisunutaat Sofia aama Magnus ilassiartoqqullugit inuusuttunguupput qiimmaaruttornerit ingerlatsilluarumaartullu qularnangilaq uqarusuppunga sømandsiamissinni pilluaritsi. Jeg vil bare sige tillykke med jeres sømandshjem. Preepinnoqarpoq. Og tillykke til jer. Jo, tak. Kigger I hen til Hanne? Kig på... Hans Peter Christensen, sømands missionimi siulittaasuuq nuannarutigalu kiorpassuarnunatsinni sømandshjemmet atuussimammata. Først er det jo i meget stor taknemmelighed for, at vi har fået lov at være her i så mange år. Og det har jo været fantastisk at opleve, at vi kunne være et fristed også for søens folk og for de folk, der færdes på havnen og for fiskerne. Og der er lagt rigtig meget arbejde i det, for at det her har kunne lykkes. Det er der fra de mange dygtige grønlændere, der har arbejdet på Sømandshjemmet, og også fra dem, som nogle gange er kommet op og har tjent sømandsmissionen med arbejde på Sømandshjemmet. Siullormik quyamassunnartoruissuugu kiorpassuarni tamaani ingerlasinnaagatta misigisarlu nuannarutigaarput umiartortunut aammalumi aalisartunut maanilu umiarsualiummiittartunut sullisinnaagatta matuma iluatsinnissaanut sulineq annertusimaroq kalaallinut pikkuallutik sømandsiamimi sulisarsimasunut aammalu sømandsmissionimiit tamaanga suliartortarsimasunut quyassutigeqaarpulli ukiuna 50 maaniissinnaagatta sulilu maaniikkumaarluta. Så det vil vi gerne sige tak for. Tamanna pillu quyagut Hans Peter Oqarpoq sømandsiamillu sisimiuni suli ukiorpassuarni ingerlanissaa upperalugu Oqarpoq. Jeg tror stadigvæk, at der vil være et behov for, at vi er her med hjem og nogle fristeder, hvor ikke kun fiskeren og sømanden kan få lov at komme på, men også at vi kan samarbejde med byens folk. Upperaara maaningerlarsimaffeqartitsinerpusuli pisariaqartineqartuassasoq aalisartunuinnaangitsoq umiartortunuinnaangitsorlu aammali illoqarfiup innuttaasa suleqatigiuarnissaannut aammalu inuyaqatigi kalaallit ilagiivinut peqataasinnaалluta tamanna ataqqilluinnarparput Hans Peter Oqarpoq nunatsinniittarnerminnilu nalungisarpassuaqalertarluti oqaatigaa. Vi har jo kendt mange, og jeg har også kendt mange fiskere også fra området her. Og når man har lært de fiskere at kende, og det kan være enten det har været en Lennart eller en Nikolajsen eller en Elias, så har man lært at respektere det folk, som har kunnet få deres udkomme ved først at være fangere og så fiskere og så få stor industri heroppe. Nalungisarpassuaqarpuut uangalu aalisartorpassuit maangaannersut nalungisarilersimavakka tamakku nalungisarilersimagaanni
Leenartimik Nikolaisinimik imaluunniit iliarsimik ateqarpata taava tamakku ataqqilertarpagut piniartuusimariarlutik aalisartungorsimasut imaluunniit sulifissuaqarnermu ingallaqqissimasut tamakku nalungisarilersimagaanni niueqatigisartakkatut imaluunni kingutigilersimasatut taava eqqarsaatigilerluit maniguunnarsisarpoq nuannersumik misigisaqarfiusarmata ilaatигуллу inuuneranni peqatigisinnaallugit tamanna angisuumi misigisaqarfiusarpoq sulilu taamaappoq Hans Peter Christensen uqarpoq og kan være sammen med dem også få lov at dele lidt liv sammen med dem. Så det har været en meget stor oplevelse, og det er det stadigvæk. Sisimiuni sømandsiammip ukiunik 50-singortorsiornera aasaq manna juuli 26-nalluusineqarnera nakkatarlugu nipilersornermik ilinniarfiup serraviup aaqqissugaanik tusarnaartitisoqarpoq erinnat arlalinguit eranarsorneqarmata